Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Kuv yuav coj peb mus ncig ib qho chaw ua si nyob rau ntawm Npab Xia Ngas ntawm Moos Phu Kuj no thiab. Qhov chaw no yog ib lub thab uas lawv hu hais tias thab thab no na. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib seb yuav zoo li cas rau li cas. Peb sib cog mus saib nawb. Lub sij hawm no kuv tuaj txog kiag rau ntawm qhov rooj nkag mus rau hauv lub thab phab no na. Yog li ntawd peb sib cog mus saib hauv seb muaj dab tsi dab tsi. Txawm li cas los sib cog mus saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau ntawm Moos Phu Kuj na qhov no. Lub sij hawm no kiag kuv tuaj txog rau hauv cov taw theem ntaiv no na. Tab sis kuv tsis nqa nyiaj yom, kuv tsis nqa nyiaj ces lawv tsis pub kuv mus no na. Ces thib no kuv ho thov tus niam tais ntawd hais tias kuv tuaj thaij coj mus rau uas nej sawv daws tau saib nyob rau saum YouTube nyob hauv Facebook no, es seb nej puas nyiam tuaj mus ua si nyob rau sab Xias Khuam, Moos Phu Kuj no tiam sis Npab Xia Ngas uas nyob rau lub no yog lub thab phab na, lub no na yog muaj ib tug mlom no yom, ces lawv tias thab phab. Ces nws kuj muaj uas ib lub qhov tsua nyob rau saum no thiab no na. Ces yog li ntawd peb sib cog mus saib seb yuav zoo li cas. Nce ntawm tus theem ntaiv no pais na. Nce tus no los tau, ho yog koj tsis nce tus no koj mus nce tus pog tim no los yeej tau ib yam. Tus pog tim no na. Zoo nkauj kawg na, yog leej twg nyiam no tuaj mus ua si tau na. Yog li ntawd peb sib cog mus saib saud seb yuav zoo li cas. Tuaj txog kiag saum ib nta no ntag na. Taug ko taw xwb mas ua yam, xyov thaum twg mam li nto saud li os. Tej chaw ua si nyob rau hauv Xias Khuam no, tej qhov no yog nyob nrug deb ntawm Xa Vas lawm na qhov no na. Nyob rau sab Moos Phu Kuj pog tom Noom Taaj. Koj los pem Xa Vas los ces los txog kiag ntawm Noom Taaj, ces muaj ib txoj kev av, txoj kev ntawd tsis yog kev av thiab, kev pob zeb yom. Tab sis ntev ntev ces lawv tsis kho na, ces taug txoj ntawd tuaj ces tuaj rau pog tom lawv lub Npab Xia Ngas pog tom no. Muaj ib lub me nyuam tsev nyob pem no, mus saib lub me nyuam tsev pem no seb muaj dab tsi dab tsi nyob rau hauv. Tej no mas yeej muaj neeg tu rawv lawm, lawv yeej tu rawv tej no. Lub thab es yog lub no xwb hos. Ua lub qhov tsua yog lub no xwb ntag, tsis tau luag mus hauv os. Haib haib yom, qhov tsua yog lub no xwb na. Ib leeg xwb, tsis tshua tau luag na, ib leeg na. Nkag mus tom no. Tus niam tais ntawd nws hais rau kuv hais tias nws mam li taws fais no, nws twb taws fais puag tom no ne. Nws hais tias kom kuv tuaj thaij coj mus tso rau nej sawv daws tau saib es kom nej tuaj ua si thiab no. Tab sis ub, tsis tshua tau luag na. No, ub, tsaus ntuj nti xwb na hauv no. Saib seb, tsaus ntuj nti tsis pom dab tsi li. Kuv yog neeg phij xej na, kuv tuaj ces lawv cia li hais kom kuv nkag los hauv no, kom kuv los thaij lawv cov khoom no xa tuaj mus rau nej tau saib, es seb nej ho puas yuav nyiam tuaj mus ua si rau teb chaws no thiab. Ub, tsis tau luag li. Ib leeg xwb mas, ua yuav qhov twg los qhov tsaus ntuj nti os cov phooj ywg. Ntuj, no mas ib pliag tawm los tsis tau as. Taws fais pawg lug tej no xwb tiam sis mas, ub, xyov li, ib leeg xwb. Ub, tsis tau luag. Rov qab os. tau luag nyob lawm ib leeg na. Hnub no yog hnub phij xej tshaj plaws kuv thiaj tau tuaj dawb, tsis yog kuv ces tsis laib tuaj li na hnub no. Tab sis kuv ib leeg ces kuv tsis tau luag thiab ne. Tsam no ib leeg nyob teb chaws no tau luag na. Yuav zoo li nraum zoov los cas teb no tsaus ntuj nti li no xwb cas tau luag nrog nej nyob na. Pais tom no saib. Ub, qhov no tod ntshe kav liam los cas ne. Thiab no kuv coj nej los tom no, los tom no. Ub, tej no mas tsaus ntuj nti xwb. Tom no yog muaj dab tsi li. Pais seb txawm muaj dab tsi los sib cog mus saib na. Tsis muaj qhov rooj tawm os tom no na. Khoob ib qho no pob nrad. Qhov no yog lub qab tsuas loj heev na. Lub qab tsuas no, txaus txhawj kawg thiab. Lawv yeej tu tu du lug tej no. Nram no kuj muaj ib qho hauv kev tawm nram no thiab. Sib cog mus saib nram no na. Nram no yog ib qho ncauj kev tawm. Lawv yeej puab xi mas zoo ib yam li nej pom no. Ua chaw ntoj ncig ua si nram no yog chaw tawm na nram no. Tab sis nram no lawv tsis ua chaw tawm yom. Nws yog ib qho khoob nram no tiam sis lawv tsis ua chaw tawm na. Ces los mus rau pob saum no. Qhov no tod tseem muaj kev mus thiab. Tiam sis kuv ib leeg ces kuv tsis tau luag mus lawm tej no na. Tej no tsis tau luag mus. Tsaus ntuj nti kav liam. Ua ib siab los yuav los aus li no xwb. Aus li no xwb na. Zoo siab kawg li tau tuaj thaij qhov tsua no. Leej twg nyiam tuaj ua si no tuaj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, qhov no nej tsis pom qab hu kuv, kuv mam li coj nej tuaj. Qhov no yog ib lub qhov tsua zoo nkauj tshaj plaws nyob rau sab Xeev Khuam. Ntau ntau lub qhov tsua no tob tob, nws ua tej kis tej kis mus pob tom ub li. Tab sis kuv ib leeg ces kuv tsis tau luag na, kuv tsis tau luag nkag mus rau ub rau no, ces kuv lam thaij me ntsis no nej saib xwb. Yog nej nyiam no no ces ho tuaj, nej nyiam mus rau kev ntoj ncig ua si no los ho tsis pom qab, ces ho qhia kuv thiab, kuv yog tus pom qab qhov no ces kuv mam coj nej tuaj. Yeej yees tsis tshua laib zoo na, rau qhov tias tsaus ntuj thiab, kuv los kuv tsis tau luag thiab no na. Ces yuav kom yees laib zoo nej saib ces yeej tsis laib thiab, tiam sis cas pes lam thiab lauj. Ua li luag tej laus hais os, yus ib leeg ces yeej tsis npaum li ob peb leeg sib tw tuaj na. Rov qab kuv rov qab tawm pais sab nraud lawm. Ub, nej ntsia tej no lawm. Tej no mas zoo nkauj li nej pom no na. Yog tuaj coob coob leej es tuaj kom yus tau luag na, es yus ho tuaj thaij zoo maj mam ua ib tib zoo thaij na, thiaj li os, ib leeg no ces tsis tau luag thiab. Qhov no yog lawv muab rau kuv tuaj thaij dawb xwb no, lawv hais na, lawv tias kom pab thaij coj mus khau xab nas, coj mus tso tawm thiab es thiaj li muaj neeg tuaj saib lawv lub qhov tsua no. Qhov tsua no mas dav tiag tiag, muaj tej kis tej kis khoob mus rau puag tom ub xwb. Rov qab tawm los txog rau ntawm qhov ncauj ke no na. Ua tsis tau luag li, lam pais xwb. Tus mlom tus no, tus mlom lawv hais yog tus no xwb os, tus loj loj no na. Tab sis kuv tsis nqa nyiaj tuaj ces kuv tsis laib mus pe hawm lauj. Peb cov mas ngaij no ces tsis laib mus pe hawm mlom, tus mlom ces tus no xwb. Lub qhov tsua no zoo tiag tiag na. Qhov tsua no tsis yog lam dag na. Lawv yeej taws fais ntsa iab, tiam sis yog yus ib leeg xwb ces yus tsis tau luag. Yuav pais tej qho ti ti tsaus ntuj nti, tsis tau luag pais thiab. Tus mlom ces tus nej pom no xwb, tus mlom na. Kuv coj peb los saib li no xwb es yog muaj lwm niaj lwm zaus rov qab tau tuaj dua ces kuv mam li rov qab coj peb tuaj saib ua ke dua. Tuaj pom ib zaug no ces lwm zaus paub txoj kev tuaj na. Tam sim no rov qab tawm los txog sab nraum no dua na. Tawm los sab nraum no ces kuv yuav mus tsev, tuaj ntev thiab. Twg nyiam ntoj ncig ua si tuaj rau teb chaws no na, tshuav ib txoj kev no tod thiab. Kuv coj nej mus saib txoj tom no seb muaj dab tsi dab tsi. Txoj tom no ntshe mus rau tom qhov pas tas kuv tawm los tod txoj no na. Txawm li cas los peb sib cog mus saib seb muaj dab tsi nyob rau tom no thiab. Tom no ces mus rau tom qhov pas tas tod xwb tiag lauj qhov no na. Ib lub qhov tawm tom no. Tej no yog yus tsis muaj neeg qhia yus ces yus tuaj yus yeej tsis paub hais tias muaj chaw ua si nyob hauv no li no. Yog muaj neeg qhia thiaj li paub hais tias, o, ntawm no muaj ib lub thab qhov tsua thiab no xwb hos. Yog tsis muaj neeg qhia ces o yog tsis muaj neeg paub li teb chaws no. Qhov no yog mus rau hauv uas ib lub qhov tsua hauv, muaj ib lub qhov tsua nyob sab hauv no thiab sub na. Lub pas tas kuv tawm los na yom, coj nej mus saib na. Tuav koob tsis zoo li tsam no, tshee kawg li thiab. Ua yus nce mus puag tid yus. Pab saib saib. Ua hu, haib mus no ntag. Qhov no qhov pas tas kuv tawm los nyob ntawd, ces nce no puag saud, nce qhov no pais os, nce qhov no pais puag saud ntag lawm. Coj peb nce pais, ntshe sab heev. Ua yus, txawm li cas los sib cog mus xauj zoo thiab phem los pais saib seb muaj dab tsi. Ua saum no lawm, nce toj tiag tiag. Ua yus, cas haib luaj li os. Kab noog quaj zom zaws xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tom no tseem haib tshaj thiab los cas. Muaj ib lub qhov tsua nyob tom no thiab. No, ua yus, zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tas tas li nej pom no na. Leej twg nyiam tuaj ua si ces tuaj lawm. Qhov tsua mas zoo nkauj tiag tiag. Twg tsis pom qab hais kuv, kuv mam li coj nej tuaj. Kuv ib leeg tuaj xwb hnub no, zoo nkauj kawg. Tab sis ua rau kuv tshee kawg nkaus li thiab vim tias tsis tau luag li, tsis tau luag tuaj li, lam tuaj xwb. Koj yuav mus nkag tej qho es tsaus tsaus ces yus yeej tsis tau luag li na. Tuaj li no na, ces yus yeej nyob rau ntawm tej qho es kaj kaj kom ntsia tod ntsia pem ntsia nrad los kom yus pom xwb os. Koj yuav mus nkag tej qho tsaus tsaus ces, nkag lub qhov no tod lawm. Lwm hnub yog hais tias nej thiab peb tuaj ua ke, kuv mam li coj nej tuaj. mus nkag tej qho tsaus tsaus li no thiaj li, qhov no ib lub qhov puag tom ub li qhov no na. Tab sis kuv ib leeg ces kuv tsis tau luag pais lawm, ces ntshe kuv yuav tsis pais na. Tus nqi sau yog tsis paub tias lub caij pis maij no siab li cas, tiam sis pas tas tus niam tais ntawd hais rau kuv hais tias tus nqi qhaub hauv no yog 5000 kij xwb no na. Tab sis 5000 kij los kuv twb tsis muaj 5000 kij li thiab ces niam tais ho siab zoo, nws niam tais hais tias yog kuv tsis muaj los kom kuv tuaj mus thaij kuv duab thiab kuv thaij kuv nam no na. Ces kuv thiaj li tau tuaj, thiab kuv yog ib tug neeg phij xej hnub no na, tuaj ib leeg xwb, ces nws siab zoo thiab no. Txaus ntshai dhau cov phooj ywg.